Tsam no peb tsis ntses noj na sawv daws na. Tam no ces wb mus hauv no mus no na sawv daws na. Dej loj kawg li, cov me nyuam tuaj da dej coob kawg pem tej no thiab na. Peb yuav mus ci qhov twg a? Ci pem no xwb yog. Pem ko. Sawv daws na, peb yuav mus ci pem no na, tam sim peb tuaj txog nram hav dej lawm tab sis uas yuav taug kev mus ci no vim yog cov me nyuam no coob coob no da dej no ces tsis tshua huv. Tsis tshua huv no ces peb yuav tsum tau mus pem toj zog no. Peb yuav mus ci ntses noj. Peb mus ci ntses pem no. Yuav mus hauv ko pem no. Yuav mus no pem, ci pem ko los. Sawv daws na, peb yuav mus ci rau pem uas no thiab muaj tais no na, pem toj no no na. Ci qhov no los. Tam sim no ci qhov lawv ci no ntag los. Tso cawv thiab npias thiab os ntses rau qhov no na. Peb tuaj ci ntses kav fij no no na. Yuav tau 3 kiv ntses kav fij na. Dab tug tuaj ntej xwb, tseem tshuav coob kawg tuaj qab thiab na. Koj txiav taws koj coj los rauv mas. Tam sim no ces txiv hlob tab tom txiav taws qhov no na sawv daws na. Tus dej no mas loj thiab ntshiab heev. Koj riam taws os, maj mam xwb. Hmo no tsam no twb yuav tsaus ntuj thiab, kab nas ncuav los twb quaj quaj lawm, tshav ntuj los twb ntab hav tag. Tab sis hmo no peb tuaj rauv taws nyob ib hmos qhov no es haus npias haus cawv ntawm no no sawv daws na. Lawv ci ntses qhov no no na. No ces peb tuaj txog tsam no ces rauv taws na, rauv taws tso peb yuav mus tseev ntses no na, rauv taws ces peb yuav tseev ntses tso peb yuav ci na. Tuaj tej no ces taws li, taws tab tom yuav ci os, ci zoo li. Ces peb yuav mus tseev ntses. Li no xwb peb tseev ntses yom hlob yom. Ua li mas. Tseev ntses na, tsam no ces taws kuj cig lawm thiab nyaj nws tuag tau ces peb yuav mus tseev ntses tso. Peb tseev ntses na. Tseev nram ko, nram no xwb. Peb mus tseev ntses na, tseev hauv ko ntag lauj. Tsam no mas tseev ntses. Cov phooj ywg tseem tsis tau tuaj na. Ib pliag lawv tuaj mas coob kawg na. Tom tseev ntses no ces ntses tseem ciaj no sawv daws na. Ntses tseem ciaj na. Kuv yuav ntaus kom tuag no los kuj tsis tuag na, nej xauj na. Tseem ciaj nyob rau ib lub dej thiab yog. Ntses pheej yuj lawm yog, ciaj kawg na. Tam sim no ces peb tab tom kuam kuam na, tab tom kuam no yuav tseev dua ces peb yuav coj mus thi na. Peb yuav coj mus thi. Peb yuav thi pem no na. Cav ces hnub twb ntab hav tshaws tshav ntuj tej tab tom yuav ya hav toj thiab na na. Tuaj ib tug tuaj thiab na tam sim no. Tom tuaj, tom ci ntses noj qhov no na sawv daws na. Hlob tuaj txog no na. Tuaj txog yog. Tuaj txog ces hu koj hlob thiab hlob. Hnub hmo no peb kawg lom zem ib hmos qhov no xwb sawv daws na. Peb hmo no ces yeej muab kuv qaug ib hmos xwb los. Tam sim no peb tab tom ci na. Peb tshee tag ces tsam no coj ci rau ntawm no lawm. Tsam no tus yawg ho muaj ntsis lim hiam na, tus ho muab nkauj tu. Tsam no peb xauj hauv cov no ntawd na. Tsam no tuaj tag ces tsam no peb ci ntses rau ntawm no xwb. Qab kawg li sawv daws na. Peb ntes hlo ntawm tus dej no. Qhov muag kheej lam toos ci nplas no xwb ntshe. Qhov muag luaj nrig lawm. Zej luaj ntxuam muag luaj khob na. Cov hnub no ces tsam no ces kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab lawm. Twb ua duab ces peb hmo no ces peb yuav nyob ib hmos, peb tuaj noj peb tseem vim tuaj nyob ib hmos qhov no lawm. Tuaj nyob tus hav dej no xwb. Ces tshuav tsis muaj hluas nkauj li, hnub no peb tuaj tsis muaj hluas nkauj na. Tuaj noj no yog muaj ib ob tug hluas nkauj thiab mas ua tiag lom zem thiab. Tus pob zeb. Pab nrog kuv bình luận seb ci li no yog tsis yog na. Yog tus no ci na. Tias na. Ntxias peb cov no ces tsis muaj twg na, peb cov no ces peb cov pab tub hluas no ces tsis tau muaj tus poj niam li. Kuv, peb ob peb tug tub hluas no na, peb cov hmo no ces peb cov thiaj nyiag hauv peb lub mas zos nas hauv dej tuaj peb tuaj ci ntses no noj na. Peb cov tij laug no los kuj tsis tau muaj poj niam hlo li na. Tsis tau muaj ib tug muaj poj niam na. Zoo nraug ntxiag. Nej tsis ntseeg nej xauj tus tij laug no plaub hau ntev rhuv tus no za hau na. Yog tias nej tsis ntseeg ces nej paub no yeej paub tias neeg muaj poj niam tsis no na sawv daws na. Ho zoo yog peb tij laug kuj tshwj xeeb kawg nkaus li, tub nom tub tswv xwb na sawv daws. Hnub hmo los peb yuav qaug ntawm no xwb na na. Ob thaum cawv tom no mas peb ob peb leej no xwb mas muaj kuv qaug ntshis xwb os sawv daws na.